Tekang ke apai ke, tekang ke bihek hak la. Keng dam toktak lak lo la. Lasi neli chepathe an keduk ta neli chepathe chepading le he. Kangdat katelo pen tame pathelo, lasi padinglo. Non thedunlo, thelo dinglo. Anke osomar, oso ke nangdat pi, nangta un-elo pu. Nelitum le pai nangdat pi pu, pu. Na lasi kene nangdat ta nangdat pilo. Lasi nangdat ta nangklem ta nangklem pilo. Oso ke. Ako an ta kalilang neli, an keduk ta neli school la chetoi dun lang. School la chetoi dun lang. Oso matric pass pi he. Pass pi. Ke pass pi ajoine ke la keduk ajoine pole he. Akhoros long pi thekthedetlo ke. Non la Timung hem asor la bongkrok kevanji pu alamthe nangli pilo kepuji? Bongkrok. Kopilo nangli kethak unji? Bongkrok alamthe ke neli ke vannoi pule he. Vannoi pulo. Isu, neli sopi le thilo tame. Vannoi pulo he. Si ba dengdedet tame achar nun prong tame lason he. Si la ining ingsamsedet he. Ining mang ingsamsedet he. Ta ining ke pangsam bor-i pu, pu alam le he. Sai mane neli ke la neli sopi ason thotsi apran nang-en pinang pu alam lo. Neli sopi ason thotsi. Athe neli sopi ta nuvet, anke neli sopi ta damjilo. Aphrang pen Timung hem asor pen nanglitum. Lo Delhi hem ta kam nangklem ulo ke. Yo lahai pa kangkai pen neli ta neli ajat ta pudunde. Ha. Non akesar. Puthak, so puthak ke chinine mane hala pu chethan sedet apot po. So Timung sang.